ẹ̀yọ́nú ìtúsílẹ̀ àwọn àgbà tó dájú dáadáa. Tá a bá ní ká wo àṣírí yìí, kò kí ń ṣe oògùn. Olóògùn pọ̀ láyé, bọ̀ aláṣírí kò tó nǹkan. Èyí tí mo fẹ́ fún wa lónìí tí ó máa jẹ́ bí àǹfààní fún wa, àṣírí ni, ó sì ju oògùn lọ. Àṣírí kò kí ń pọ̀, oògùn ni máa ń pọ̀. Kí ni nǹkan tẹ́ ẹ bá mi wá? Ẹ bá mi wá ojú màálù tó jẹ́ ojú màálù méjì, tó jẹ́ pé ojú màálù tó jẹ́ pé ojú ọ̀tún àti ojú òsì tí ó jẹ́ màálù tí wọ́n pa lóòjọ́. A fi sínú agbada àjóògùn. Ẹ wá bá mi wá ọta inú ìrókò. Ẹ bá mi wá ọta inú ìrókò níwọ̀nba, a fi sí. Ẹ wá bá mi mú atare. Atare gidi ni o, kò kí ń ṣe atare àjà, kò sì já atare gidi. Ẹ bá mi sí. Ẹ wá bá mú ewé ìtànnápowó pẹ̀lú ìtànná rẹ̀. Ewé ìtànnápowó ni, ìtànná rẹ̀ ni. A wá kó lé lórí, a fi bò. A wá gbé ka orí iná. Tó bá ti wá jó, tó jó dáadáa, a wá sọ̀kalẹ̀. Tá bá ti wá sọ̀kalẹ̀, a wá lọ̀ tí ó kúnná dáadáa, tí ó kúnná. Ẹ dákun, ẹ jẹ́ ká máa bẹ̀rù àìlera ara wa, nítorí pé nǹkan tó bá ti jẹ́ nǹkan jíjó, a gbọ́dọ̀ máa lọ̀ kó máa kúnná dáadáa. Tó bá ti wá kúnná dáadáa, a ó bù sínú igbá. Tá bá ti bù sínú igbá, a wá bu ẹ̀kọ tútù sí, a bu omi sí, a wá fi fọ́ oògùn yìí mú lẹ́ẹ̀kan náà. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, kété tá bá ti ń lo iṣẹ́ ìtàn náà láti máa rí pé ẹ̀yọ́nú ìtúsílẹ̀ àwọn àgbà, láti máa rí ìtúsílẹ̀ láti àwọn àgbà. Nọ́mbà mi ò yí padà, 08062917562919475. Orúkọ mi ò yí padà, Babátúndé Atabíntín. Ijó tán ọmọ bíjó, ayọ̀ tán ọmọ báyìí, porogodo ayé ò nílò fún ajó.